Wodociągi wejherowskie, moja najnowsza fascynacja po długoletnich badaniach systemu Gdańska i Sopotu. Domyślam się, że temat nie jest szeroko znany, dlatego że to jest, tak się złożyło, podpięte pod Pewik Gdyński, więc tak jakby traktowany jako powiat czy koniec łańcucha. A tymczasem myślę, że w skali zasobów Pewiku to, co macie tutaj w Wejherowie, to są najcenniejsze obiekty. Najcenniejsze i przede wszystkim najstarsze. A co jeszcze dodatkowo wyróżnia obiekty wejherowskie, to doskonały stan zachowania, co niestety nie jest regułą. W Gdańsku trudno znaleźć obiekty w takim stanie kompletności zachowania, jak na przykład ten zbiornik, o którym będzie więcej w drugiej części wykładu. Dlatego, że zanim przejdę do Wejherowa, myślę, że warto omówić temat tak naprawdę od początku. Bo to, co się budowało w Wejherowie, mam na myśli tą historyczną część wodociągów w południowej części miasta na Wysoczyźnie, to powstawało w warunkach dość podobnych do warunków gdańskich, sopockich i innych rejonów. Oprócz tego system został rozbudowany też na Dolnym Tarasie, zresztą podobnie jak w Gdańsku, to jest ujęcie Reda 3 i podobne obiekty w Gdańsku, ale to są lata PRL-u i tym się nie będziemy zajmować, poświęcimy uwagę tej części starszej. Więc od początku woda była od zawsze czynnikiem warunkującym osadnictwo. Najpierw oczywiście wykorzystywano źródła naturalne, ale w zorganizowanej formie zaczęto wodę pozyskiwać i zagospodarować ścieki już w czasach starożytnych. Mamy tutaj taką wzmiankę w księdze Jeremiasza. To jest VI wiek przed naszą erą, gdy wojska Nabuchodonozora II, króla Babilonii, podjęły oblężenie Jerozolimy i był sobie prorok Jeremiasz, który twierdził, że obrona nie ma sensu i należy miasto poddać. To się nie spodobało królowi Sedecjaszowi. W związku z powyższym Jeremiasza wtrącili do cysterny na dziedzińcu wartowni. Można zakładać, że cysterna była niczym innym jak zbiornikiem wodociągowym. Akwedukt to nic innego jak sztucznie przekierowany ciek wodny. Prowadzony był w terenie, ale w miejscach, gdzie występowały przeszkody terenowe, wznoszono takie charakterystyczne dla starożytności konstrukcje. Szeroki rozwój systemów wodociągowych w Imperium Rzymskim i w obszarach jego wpływu, tam powstawały spektakularne projekty. Podstawą wykorzystanie naturalnego spadku terenu, czyli spływu grawitacyjnego. Zresztą po dziś dzień się chętnie korzysta z tego mechanizmu. Powstawały też obiekty magazynujące wodę już w starożytności, niektóre bardzo podobne do tego, co znamy z naszych rejonów, na przykład zbiornika Stara Orunia. Tu mamy przykład starożytnego systemu kanalizacyjnego Kloaka Maxima w Rzymie, która podobno funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Rzecz wymuszona koniecznością. Wielkie miasto, wielkie skupisko ludzkie, trudny klimat, ze względów sanitarno-epidemiologicznych nie było wyjścia. Technika wodociągowa rozwijała się od starożytności, ale przełom technologiczny w technice wodociągowej był tak naprawdę tylko jeden. W połowie XIX wieku w związku z osiągnięciami rewolucji przemysłowej. Do tego czasu, od czasów starożytnych, możliwości techniczne były stosunkowo niewielkie. Taką obowiązującą technologią były rurociągi drewniane. Jeśli chodzi o inne materiały, to rury z ołowiu, no i wszelkiego
rodzaju rzeczy, które można było wytwarzać technikami kowalskimi w manufakturach, warsztatach, to jednak występowały nieprzekraczalne bariery rozwoju. Na początku XVIII wieku rusza proces przemian technologii i sposobie życia ludzi, który trwa do dnia dzisiejszego i który w zasadniczy sposób ukształtował świat, w którym żyjemy, czyli rewolucja przemysłowa. Przyczyn było kilka tego, że ten proces w ogóle wystartował. Po pierwsze, odpowiedni stan wiedzy, już wtedy został zgromadzony, to było pokłosie epoki oświecenia. Po drugie, też potrzeba. Rozwój ośrodków miejskich osiągnął taki poziom, że zaopatrzenie tego w niezbędne dobra za pomocą wytwórczości manufakturowej i rzemieślniczej stało się nie było możliwe. 4 ważne składniki tego procesu. Przewrót w przemyśle włókienniczym, przewrót w hutnictwie i metalurgii. To jest dla nas ważna rzecz. Proces konwerterowy Bessemera, opracowany gdzieś w połowie XIX wieku, umożliwił wytwarzanie taniej stali i żeliwa na skalę przemysłową. W związku z powyższym była możliwa produkcja rur, produkcja kształtek, elementów umożliwiających budowę infrastruktury na dużą skalę. Najpierw wystartowała infrastruktura gazownicza, sieci gazowe były stosunkowo pierwsze. I gdzieś w połowie XIX wieku w tych ośrodkach miejskich pierwszego świata, powiedzmy, zaczęły powstawać systemy wodociągowe i kanalizacyjne. O tym za moment. Rozwój transportu, nowe perspektywy budownictwa. To też jest dość ważne. Po pierwsze, wrócił beton. To wbrew temu, co mogłoby się wydawać, jest wynalazek starożytny. Beton był stosowany w starożytnym Rzymie, to jest wynalazek z tamtych stron, jednak wymagał dostępu do surowca, do produkcji cementu. Tam wykorzystywano popioły pochodzenia wulkanicznego. Na niżu środkowoeuropejskim takich możliwości nie było, więc trzeba było poczekać, aż odpowiedni surowiec dostarczy przemysł. Także popioły pochodzenia przemysłowego, pochodzące ze spalania paliw, dostarczyły surowce do produkcji cementu i rozwoju budownictwa betonowego. Do napędu maszyn przemysłowych weszły maszyny cieplne, silniki cieplne Newcomena i Watta. Dzięki temu mogły powstawać obiekty wykorzystujące nie tylko naturalny grawitacyjny spływ wody, ale też systemy pompowe. I tu mamy ładny obrazek z przepompowni ścieków Nowy Port, 1906 rok. To tam się zachowało jeszcze po wojnie, teraz przed siedzibą Sornet Gdańsk, coś takiego jest wyeksponowane. Przykład pompy odśrodkowej, wysokociśnieniowej. To miało wysokość podnoszenia 30 metrów nawet, więc można tym było spokojnie tłoczyć wodę do zbiorników i na wieże ciśnień. Początki rozwoju wodociągów gdańskich. Najpierw z systemem drewnianym wystartowali Krzyżacy. I to się tak naprawdę, jeśli chodzi o technologię i możliwości, nie różniło od systemów starożytnych. Też mamy drewniane rury, ołowiane złączki, żąpie jako punkty publicznego czerpania wody, nieliczne tylko przyłącza do budynków, ewentualnie obsługujące najniższe kondygnacje, dlatego że właściwości hydrauliczne tych wodociągów budowanych w ten sposób były nędzne. Nie można było na tej bazie budować układów wysokociśnieniowych. Dopiero gdzieś w epoce renesansu albo tu w Gdańsku w XVIII wieku zaczęły powstawać takie prymitywne systemy pompowe.
to jest przykład, to jest gdański kunszt wodny. I to był system pompowy, pompownia napędzana za pomocą koła wodnego. I z tego samego czasu plan drewnianej sieci wodociągowej. Kościół Mariacki, ulica Długa, Długi Targ, fontanna Neptuna, publiczne punkty poboru wody i nieliczne przyłącza do budynków. Te nowożytne, nowoczesne wodociągi oparte na osiągnięciach rewolucji przemysłowej wystartowały w 1869 roku. System pręgowsko-oruński, ujęcie w Pręgowie, zbiornik Stara Orunia, będzie o tym za moment. Jednakowoż był to system całkowicie nowy i niezależny od tego, co było wcześniej. A tego nikt nie wykopywał. Więc gdziekolwiek się grzebnie w obszarze historycznego centrum Gdańska, no, życie się trafia na te rury drewniane, latryny. To akurat są długie ogrody, ale też to jest chyba... Tak, spod Teatru Szekspirowskiego mam rury, to się wykopało i to jest chyba nawet transport ich do konserwacji, do Torunia. I można powiedzieć, że w połowie XIX wieku ta technologia dochodzi do ściany. Zdarzyło się tak, że rzeka Tamiza odnotowała rekordowo niski poziom wody. I z tego powodu odsłonięte zostały złogi całego tego świństwa, które było odprowadzane do rzeki. I w postaci ścieków komunalnych i tego, co wytwarzał przemysł. I było tam podobno bardzo źle. Przez 3 miesiące parlament nie mógł wytrzymać od tego smrodu. Publikowano satyryczne rysunki rzeki Tamizy prezentującej swoje dzieci typu cholera, błonica i co tam jeszcze było? Zasadniczy problem tamtych czasów – epidemie. To nie bez powodu powstawały takie powiedzenia jak częste mycie skraca życie i tym podobne. Woda przed erą przemysłową, wbrew pozorom, nie zawsze była godna zaufania. Więc reakcją na tą niefortunną sytuację była budowa nowoczesnego systemu, nowoczesnego systemu kanalizacyjnego Londynu. W tym mniej więcej czasie to się dzieje we wszystkich liczących się ośrodkach europejskich. Gdańsk na tym tle jest, no, można powiedzieć, w awangardzie albo przynajmniej w głównym nurcie. I wyróżnia się tym, w stosunku do wielu innych miast, że w Gdańsku system wodociągowy i kanalizacyjny powstały mniej więcej w tym samym czasie. System kanalizacji sanitarnej projektu Edwarda Libego powstał 3 lata po systemie wodociągowym. Samospławny system do przepompowni Ołowianka i tłoczenie ścieków na poletka irigacyjne Sączki, pierwszą gdańską oczyszczalnię ścieków, więc mieliśmy w 1872 roku załatwiony problem kompleksowo. Od ujęcia wody o nieporównywalnych parametrach higienicznych i rozprowadzenia jej z sensownymi parametrami też hydraulicznymi do zagospodarowania ścieków. Wątek wodociągowy rusza w 1869. W podgdańskiej wsi Pręgowo powstaje drenażowe ujęcie wody, czyli takie, jakie w 1906 zostanie wybudowane w Wejherowie. Zaraz pokażę taki schemacik, na którym będzie widać, jak to działa. A 14 km od miejsca ujęcia wody powstaje zbiornik, rezerwuar, który dzisiaj nazywamy Stara Orunia. Taki bardzo jeszcze podobny do tych budowli starożytnych.
Zwróćmy uwagę na to, to jest profil magistrali pręgowsko-oruńskiej. Tutaj mamy, nie widać tego, ale ja widzę, że tutaj mamy 14 km 130 metrów. To była dokładnie taka odległość od studni zbiorczej w Pręgowie do zbiornika oruńskiego. I widać, że jest różnica wysokości terenu. To umożliwiało dostarczenie wody w sposób grawitacyjny. Woda z ujęcia spływała ze spadkiem terenu, a następnie ze zbiornika do obszarów historycznego centrum Gdańska, bo tam to było początkowo system powstawał w tym rejonie, też była rozprowadzana grawitacyjnie. To samo będzie w Wejherowie. Proszę. Murowana konstrukcja, jeszcze taka klasyczna, 11 naw na łukach 8 arkad. Ciekawa zresztą technika budowania. Nam trzeba było prawdopodobnie dostarczać wodę na tą budowę do mieszania zaprawy, dlatego było mnóstwo beczek, które następnie ustawiono rzędami, kładziono na tym deski i tak powstały rusztowania. Tutaj nie jest to wyraźnie widoczne, ale w większej wersji byłoby widać, że rusztowania były budowane na rzędach beczek. To jest w ogóle potwornie gorące, bardzo nasłonecznione miejsce. Ja pamiętam to z remontu zbiornika oruńskiego. To jest w ogóle, musimy sobie zdać sprawę z jednej rzeczy. Macie szczęście w Wejherowie, bo macie dokumentację fotograficzną z 1906 roku, zdjęcia Siemensa z budowy wodociągu. W Gdańsku nie ma takich rzeczy. Jeśli chodzi o przedwojenne zdjęcia, to się zachowały no, dosłownie pojedyncze, przy czym to jest najbardziej znane. I to jest w ogóle fenomenalna sprawa. 1869 rok, no to są początki wodociągów i też początki fotografii pozytywowo-negatywowej. Jesteśmy 5 lat po powstaniu styczniowym. To rezerwuar oruński albo zbiornik wejherowski z 1906, albo jeszcze wiele podobnych obiektów, to jest nic innego jak wieże ciśnień. Przy czym w takich miejscach, gdzie mamy dostęp do naturalnych wzniesień, no, prościej, taniej i efektywniej było wkopać zbiornik w górę, niż wznosić murowaną konstrukcję. Ale funkcja jest zasadniczo ta sama. W Gdańsku, pomijając zbiornik Kazimierz, wszystkie zbiorniki wodociągowe to są zbiorniki terenowe, kopane w ziemię. Wieże ciśnień, które można w Gdańsku tu i ówdzie spotkać, to są obiekty kolejowe. Kolej musiała mieć dostęp do dużej ilości wody w czasach, kiedy funkcjonowała trakcja parowa. Dlatego wznoszono wieże ciśnień w pobliżu takich na przykład obiektów jak parowozownia w Letnicy, tam ta wieża stoi do dzisiaj. No ale że infrastruktura kolejowa jest siłą rzeczy nisko złożona, to zwykle kolejowe obiekty to są wieże ciśnień takie klasyczne, natomiast obiekty wodociągowe w Gdańsku, Sopocie i Wejherowie to są zbiorniki terenowe. Funkcja ta sama. Wykorzystujemy ciśnienie hydrostatyczne do zapewnienia odpowiedniego poziomu ciśnienia po stronie odbiorców. Jest ten prosty wzór, który mówi nam, że ciśnienie hydrostatyczne zależy tylko od wysokości słupa wody. Gęstość stała, przyspieszenie ziemskie stałe, zmienia się tylko to. Więc o wszystkim decyduje wysokość słupa wody. I do tego dochodzi jeszcze paradoks hydrostatyczny, który stanowi, że to ciśnienie hydrostatyczne nie zależy w żaden sposób od kształtu naczynia. Więc czy to jest taki zbiornik wraz z rurą o wysokości 30 metrów,
Czy to jest ciśnienie, które działa na nurka na głębokości 30 metrów w morzu, w jeziorze, w basenie, wszystko jedno, to jest to samo ciśnienie. Nie zależy to od kształtu naczynia. Więc to jest pierwsza funkcja wieży ciśnień. Zapewnienie ciśnienia. 30 metrów to nam zapewnia około te 3 bary, które mamy często w kranie zwykle. Druga funkcja, akumulator wody. O co chodzi? Ujęcie tłoczy ze stałą mniej więcej wydajnością. Natomiast tutaj rozbiór się zmienia. W funkcji doby, w funkcji pory roku i trzeba to wyrównać. Musi być bufor. To jest tak jak elektrownia szczytowo-pompowa w systemach energetycznych. Także akumulacja wody i zapewnienie ciśnienia. A tak wygląda zbiornik oruński w środku. Duże siedlisko nietoperzy. W porywach bywało 800 osobników. Od czasu wybudowania węzła tam obwodnicy południowej Lipce jest gorzej, ale tak około setki tam ciągle siedzi. Jest miejsce wyjątkowo fotogeniczne. To jest zdjęcie z telefonu, tak strzelane byle jak i jest pięknie. 1878, drugie ujęcie w Gdańsku, Polanki. Oparte o podobne rozwiązanie. To są rejony ulicy Abrahama, Polanki, tam Villa Wałęsy, Meczet, te sprawy. To są takie charakterystyczne punkty, które w Gdańsku kojarzymy. To jest główny kompleks. Tutaj jest kościół świętego Stanisława Kostki, tu jest meczet, tu dokładnie on stoi. Tu mieszka moja koleżanka ze szkoły. No, tak, tu jest szpital marynarki wojennej i to jest dokładnie budynek, w którym się mieści oddział psychiatryczny teraz. No i resztki zabudowy szóstego dworu, takie białe domki pod lasem w dolinach, one też tam stoją. Oba systemy były dość podobne. To jest Pręgowo. Dwie podmokłe doliny, w których ułożono drenaże pobierające z płytkich pokładów wodę z gruntu. Studnia zbiorcza i rurociąg do zbiornika oruńskiego. Takiej charakterystycznej średnicy 418 mm, to jakoś wynikało z przeliczenia z systemu calowego. Do którego kształtek nie było. No właśnie. I bardzo podobnie wyglądało to w ujęciu Polanki. Też dwie doliny, w których ułożono drenaż. I tutaj zbiornik, tutaj chyba nie było takiej trzy zbiorniki. Tutaj jest jeden, bo to jest wczesny plan. To był obiekt, który powstawał w 4 etapach, ale proszę zwrócić uwagę na to podobieństwo. To, co tutaj powstało w 1906 i też wcześniej, dlatego że ze źródeł wynika, że system wodociągowy nowoczesny w Bejherowie istniał w XIX wieku. To było oparte na podobnych rozwiązaniach i zobaczymy na zdjęciach Augustyna Siemensa, jak to było budowane. Naprawdę miasto ma wielkie szczęście, że taka dokumentacja istnieje. To jest fenomenalna rzecz. To jest opracowanie z 1904 roku. Chodziło o to, że w tych dolinach jakiś ówczesny deweloper miał zamiar wybudować osiedle domków szeregowych i bliźniaczych. Jakieś 100 budynków. No, 5 wody fizycznie na drenażach. To nam uświadamia, że świadomość sanitarna i świadomość konieczności ochrony ujęć wody
no, była w tamtych czasach no, nie taka jak teraz. To była świadomość, która się dopiero kształtowała jakby rozpoznawano walką. Był mianowicie taki problem, że drenaże ujęcia Polanki zostały ułożone w dolinach, które były potem nadal eksploatowane rolniczo. Miasto podpisało umowę z właścicielami działek, coś tam im płacono, ileś tam marek rocznie za możliwość ułożenia drenaży i pobierania wody, ale działalność rolnicza była prowadzona nadal na tym obszarze. I wtedy się zastanawiano, jak to jest, że niby higieniczne ujęcie wody, a to, co dopływa do Wrzeszcza, jest słabe. Jest takie opracowanie, w którym będzie między innymi mowa o Wejherowie, ale tam jest porównanie wody z Pręgowa i wody z Polanek. 1898 wyniki badań wody i tam widać, jak ogromna jest różnica w ilości drobnoustrojów chorobotwórczych tego, co wychodzi z Polanek. Zastanawiano się, o co chodzi. To jest opisane tutaj, ta sytuacja. I też jest opisany cały stan w ogóle świadomości sanitarnej tamtych czasów. Stosowanie ludzkiego nawozu było powszechne, wykorzystanie rolnicze osadów z oczyszczalni Sączki to było zrobione wręcz systemowo. Tam powstał majątek ziemski, który to zagospodarowywał. No, podłączenie takich pomniejszych domków gdzieś w Oliwie do kanalizacji, no to nie było mowy. Szamba też, no kłopot, nie? Wywóz jak czym, kuniem, jak. Więc były doły kloaczne za tymi ładnymi domkami, które znamy z pocztówek. Były doły kloaczne, co płynne wsiąkło, a co stałe to na grządki. No my dzisiaj wiemy, że to jest bezpośredni transfer drobnoustrojów chorobotwórczych. I no, nie wykorzystuje się zasadniczo osadów pościekowych rolniczo. To jest spalane albo utylizowane w inny sposób. Na Oczyszczalni Wschód mamy teraz spalarnię osadów. Jedyny wyjątek u nas zrobiono do rekultywacji hałdy fosfogipsów, ale tu chodziło o to, żeby szybko rosło. To jest żyzne, nie? To takie pomidory jak z Czarnobyla na tym rosną. Także jest takie opracowanie. Konkluzja tego była taka. Miasto ma wykupić te doliny, wyznaczyć strefę ochronną i to jest stan, który trwa do dziś. Ujęcie Polanki było pierwszym obiektem, którym podjęto jako taką próbę uzdatniania wody. Jeden ze zbiorników, który tam wybudowano w jednym z 3 etapów z 1893, to był filtr powolny. Chodziło o grawitacyjne osadzanie zanieczyszczeń, zarówno takich mechanicznych, jak i związków żelaza, manganu. Woda z tych wysoczyzn jest wodą o dużym stopniu twardości, o dużej zawartości związków żelaza i manganu, więc zawsze był problem no, pozbycia się tego. I między innymi w tym opracowaniu mamy wyniki badań szlamu z tego obiektu. To jest w ogóle bardzo ładny architektonicznie obiekt. Potem było ujęcie Grodza Kamienna, pasie bastionów. Tutaj nie ma się co rozgadywać. Na to wchodzi Politechnika Gdańska, Szpital Miejski. Duże obiekty, duże kubatury, wysokie budynki, też dość wysoko położone. To było spięte z systemem Polanki, z tą rurą, która biegła z Polanek do Nowego Portu i powiedzmy, że no nie najlepiej to dawało radę. Dlatego w tamtym czasie tak duże instytucje tworzyły sobie infrastrukturę pomocniczą, własną. Politechnika była praktycznie samowystarczalna, jeśli chodzi o ciepło i prąd. Funkcjonowała po prostu elektrociepłownia, zresztą w budynku, w którym ja teraz siedzę, i też przepompownia wody. Pompa parowa, to jest u nas na hali maszyn, tłocząca wodę na wieżę ciśnień, zbiornik. Zresztą położony 30 metrów nad poziomem kampusu.
Taka nitowana cysterna, taka jak kadłub Titanica, 50 metrów sześciennych. Politechnika sobie zbudowała wieżę ciśnień, w sumie mając górkę za płotem, ale takim wyszło. Natomiast Szpital Miejski, Akademia Medyczna Gumet, jak tam zwał, miał zbiornik terenowy, o którym mówię, bo to jest w tej chwili najlepiej zachowany zabytek wodociągowy w Gdańsku. Mało kto o tym wie, mało kto tam dotarł, dlatego tam się zachowało kompletne wyposażenie hydrauliczne, instalacja elektryczna. Przy tych zaworach nawet są oryginalne, emaliowane tabliczki mówiące o tym, do czego to służyło. Ja wylogbowałem wpis tego do rejestru zabytków. I tym samym jest to pierwszy gdański obiekt wodociągowy, który się w ogóle znalazł w rejestrze zabytków. Bardzo ciekawa rzecz. Tutaj też widać tak trochę jak w Oruni, też arkady, nawy. W 1911 postanowiono rozwiązać temat kompleksowo w rejonie Wrzeszcza i powstał drugi z najbardziej spektakularnych obiektów wodociągowych w Gdańsku, a zarazem element gdańskiego szlaku wodociągowego, można go teraz zwiedzać. Praktycznie za płotem Politechniki Gdańskiej olbrzymi żelbetowy obiekt na planie koła o pojemności 5000 metrów sześciennych, czyli 5 milionów litrów. Taki charakterystyczny labirynt. Zawsze chodziło o to, żeby ukształtować w jakiś sposób obiekt i konfigurację wlotów i wylotów wody, żeby woda krążyła. Tym się różnią zbiorniki wodne od zbiorników, nie wiem, ścieków albo paliwa. Że dąży się do tego, żeby woda była w ruchu, żeby nie zagniwała gdzieś po rogach, więc dlatego tutaj powstała taka, o tak wygląda elewacja. To jest wszystko wielkie. Musimy sobie zdawać sprawę, że te korytarze mają szerokość 9 metrów i 5,5 metra wysokości. Więc ta ściana, no to 4 metry jak nie lepiej. O, tu porównanie do osoby ludzkiej. Dużo się działo w 1911, ujęcie Doliny Radości i taki ładny zbiornik, którego już nie ma, przy ulicy Bytowskiej, siostrzany obiekt zresztą Starego Sobieskiego. I 1916 przełomowe opracowanie, pamiętam, doktor, inżynier Tej, któremu zlecono ekspertyzę, opinię na temat pożądanych kierunków rozwoju gdańskich wodociągów. On temat rozpoznał i podniósł tutaj 3 rzeczy, które no, stały się obowiązującą doktryną. I tak, po pierwsze, konieczność centralizacji systemu. Że są obiekty, które działają każdy sobie, a pożądana jest centralizacja systemu. Po drugie, poruszył ważną rzecz, że projektowanie odbywa się tak jakby pod wczorajsze potrzeby, a należy prognozować na wiele lat do przodu. I on podjął taką próbę, wyprognozował wzrost liczby ludności Gdańska aż do 1960 roku. I to jest ciekawe, bo mimo że była wojna, całkowita wymiana ludności i tak dalej, to się pomylił tylko o 50 000 w stosunku do tego, co było w rzeczywistości. Trzecia rzecz, jaka tu jest podniesiona, konieczność zagospodarowania dolnego tarasu wodonośnego. W Gdańsku to są ujęcia typu Czarny Dwór albo Zaspa Wodna, natomiast w Wejherowie to jest ujęcie Reda 3. Ostatnie duże powojenne projekty to są lata 30. Nowa przepompownia ścieków nowa przepompownia wody Sobieski, tłocząca wodę między innymi do zbiornika Stary Sobieski, tutaj o tak, ale też do nowych obiektów. Zbiornik Cyganka na Suchaninie. Ja tu upraszczam,
bo on powstawał w dwóch etapach. Jego historia sięga 1911, ale zasadniczo go rozbudowano w 1931 i w 1932 zbiornik Wysoki Dwór. Co jest charakterystyczne, nowe zbiorniki budowane w 2009, jak na przykład zbiornik Nowa Orunia, wyglądają niemal dokładnie tak samo. Ta technologia wtedy już osiągnęła taki dojrzały stan. Tyle o Gdańsku, krótko o Sopocie. Lubię Sopot z tego powodu, że tutaj to szło niemal równolegle, a wiedzy jest więcej. Bo jest po pierwsze świetne opracowanie z 1924, gdzie rzecz jest opisana, a po drugie są zdjęcia. Więc wszystko startuje od ujęcia, które dzisiaj nazywane jest Niepodległości 840, od adresu najbliższego budynku, 1872 rok, czyli 3 lata po Starej Orunii powstaje pierwsze ujęcie wody sopockie i pojadę tutaj kawałek dalej. Zbiornik, który jest w zasadzie kopią jednego ze zbiorników z Polanek, tylko jest 2 razy mniejszy. I kolejne obiekty. Stare Sarniewzgórze 1894, Nowe Sarniewzgórze 1911, znowu ta data się pojawia. I jeszcze 2 ciekawe ujęcia, Brodwino i Zacisze. Brodwino i Zacisze mają tę fajną cechę, że są w zasadzie odpowiednikiem gdańskich obiektów wysokiego ciśnienia, ale są całkowicie grawitacyjne. To zamieszałem trochę, to by wymagało rozwinięcia. Chodzi o to, że to są wyjątkowo, jak na nasze warunki, wysoko położone ujęcia grawitacyjne, gdzie jeszcze nie było konieczności stosowania pomp. No, Zacisze zostało niestety bezmyślnie wyburzone w ostatnich latach, natomiast ujęcie Brodwino, główne obiekty są zachowane. No i tu mamy przykład zbiornika ujęcia Nowe Sarniewzgórze. To jest jeden z 2 obiektów na naszych terenach, o których wiemy, że były zbudowane z niezbrojonego betonu. To nie był żelbet, tylko beton czysty, niezbrojony. Ten obiekt po modernizacji niestety nie zachował tego stanu i jedynym teraz takim obiektem, który znamy, jest jeden ze zbiorników na Polankach. To jest niezbrojony beton. Zresztą zobaczymy, proszę zwrócić uwagę na ten profil, to jest w zasadzie bliźniacza konstrukcja ze zbiornikiem wejherowskim z 1906. Tutaj mamy bardzo ładne zdjęcie z budowy zbiornika w Brodwinie. Widać, jak układane było zbrojenie. Mam takie zdjęcie z budowy zbiornika z Stary Sobieski, ale się nie przyznaję. I to jest ciekawostka, skąd ja je mam. Bo wydawało się, że wszystko powinno być w Niemczech, a ja je mam z Kaliningradu. Był taki człowiek, który, no taki mój odpowiednik w Kaliningradzie, taki Rosjanin młody, który się zajmował tamtejszymi wodociągami, wieżami ciśnień i on do nas przyjeżdżał jeszcze w 2018, no i on takie zdjęcie znalazł. A teraz siłą rzeczy temat się urwał ze względu na sytuację polityczną, nad czym bardzo boleję i też współczuję człowiekowi, bo to idealista i szkoda, że trafił na takie, a nie inne warunki polityczne, no ale co zrobić. To też Brodwino, odpowietrznik Lewara. W systemach grawitacyjnych możliwe jest jeszcze coś takiego jak układ lewarowy, ujęcie lewarowe.
jak się ściągało benzynę z baka samochodu, albo jak się chce spompować z wiatra, prawda? To wiemy, że można w ten sposób pokonać jakby różnicę wysokości i będzie lecieć samo. Pod tym warunkiem, że to zasiemy, że to zostanie odpowietrzone. I stacja odpowietrzania lewara służy właśnie temu, żeby odpowietrzyć i umożliwić ten spływ. Wtedy jest możliwy grawitacyjny spływ wody przez jakąś przeszkodę. Tutaj mamy taki obiekt i taki sam ruch w ujęciu zacisze będzie za chwilę na zdjęciu, niestety nie istnieje. I ciekawy kamień, który zmienił położenie, nie wiadomo dlaczego. Był w Brodwinie, a potem się znalazł pod innym obiektem wodociągowym, a w Brodwinie zamontowano inny i tutaj wyjaśnienie. W Sopocie był zwyczaj przy obiektach wodociągowych stawiać głazy pamiątkowe. W Gdańsku był zwyczaj przy obiektach wodociągowych sadzić drzewa. Więc przy zbiorniku Stary Sobieski mamy ładny okaz dębu, posadzony wraz z budową zbiornika, a przy na przykład zbiorniku Stara Dolina rosły dwie daglezje, niestety poległy, ale to też ten czas. To jest zbiornik Trzy Gracje. I teraz tłumaczę, co jest co. Niepodległości 840. No, wiemy o tym tylko my. Teraz. To jest głęboko zakopane i chyba tylko wtajemniczeni wiedzą, gdzie jest w ogóle wejście. Nie ma do tego dostępu, jest po prostu górka w terenie, a tak wyglądał w środku. Jakiś magazyn z tego zrobili za komuny. Zbiornik Królewskie Wzgórze, ostatni przedwojenny, sopocki obiekt. To jest komora wodna, bardzo wysoka, wysokość napełnienia tego 4 metry. Zbiornik Zacisze i stacja odpowietrzenia lewara. Ja to nazywałem windą do piekła. Taka po prostu rotunda, która stała centralnie w lesie. I to robiło naprawdę takie niezwykle mroczne wrażenie, tak na bagnie, pośrodku bagna, coś takiego. To jest ciekawostka. To jest zbiornik Strzeleckie Wzgórze, który jest o tyle interesujący, że został wyłączony z eksploatacji już w 1923 roku. Okazał się za mały. To było to, co podnosił w swoim opracowaniu Tejm, że trzeba prognozować daleko do przodu, bo pod te potrzeby, które są aktualnie, buduje się obiekty, które okazują się za małe. Więc to się okazało za małe, wyłączono go w 1923 roku i zostało. A ponieważ był to fenomenalny punkt obserwacyjny, tam jest teraz zresztą punkt widokowy, to pod koniec II wojny światowej on został wysadzony. Tutaj to zostało zasypane zawalonymi sklepieniami, przykryte ziemią. Komuna tam najpierw postawiła wieżę triangulacyjną, a potem zrobiono po prostu punkt widokowy. Kiedy pojawił się w budżecie obywatelskim temat rewitalizacji tego punktu widokowego, to ja interweniowałem u tamtejszych ówczesnych konserwator, że tam jest obiekt zabytkowy. Nikt o tym nie wiedział kompletnie. Więc udało się zorganizować wykopaliska i go odkopali. I jest normalnie zbiornik 80 m². Teraz te pokruszone fragmenty sklepień tam zostały złożone do środka, to zostało ładnie zasypane piaskiem i czeka na lepsze czasy, a punkt widokowy sobie jest. Są tylko ściany te zewnętrzne zrewitalizowane. Także jak Państwo będziecie na Strzeleckim Wzgórzu przy Operze Leśnej, na punkcie widokowym, to proszę pamiętać, że stoicie na zbiorniku wodnym o dość ciekawej historii. To jest obiekt, który go zastąpił. Zbiornik Trzy Gracje, 1924, po drugiej stronie Opery Leśnej. Strzeleckie Wzgórze miało 80 m², Trzy Gracje 300. I taka to była mniej więcej skala w Sopocie. One wtedy, te przedwojenne obiekty, tak do 300 m² miały pojemności.
i jedziemy. To jest książka z 1898 roku, która opisuje systemy wodociągowe na terenie Królestwa Prus i miasta sąsiednie. Tu jest opisane wszystko. Jest opisany Gdańsk, to o czym mówiłem wcześniej, Pręgowo-Polanki, ale też mamy wzmiankę o Wejherowie. 1898. I tu jest napisane, że jest ujęcie wody źródlanej 2 km od miasta w lesie miejskim, czyli tam na południu, gdzie jest Kalwaria, i 1000 metrów od miasta jest murowany rezerwuar wodny. Z tego zasilane są 17 zdrojów, 3 naziemne i 4 podziemne hydranty i jeszcze są 134 podłączenia do domu. Mówimy o końcu XIX wieku i to jest ta wzmianka, która świadczy o tym, że tutaj już w XIX wieku istniał nowoczesny system wodociągowy. I zarazem zachęta do poszukiwania tego murowanego rezerwuaru. Bo ja nie wiem, gdzie on jest. Natomiast mam pewne podejrzenia dotyczące reszty ujęcia, tego ewentualnie XIX-wiecznego. I teraz proszę spojrzeć na to. To jest fragment planu sieci. Ja potem pokażę większy plan sieci, ale to jest fragment. Na geoportalu jest taki, wtedy można sobie włączyć uzbrojenie terenu i tam wszystko widać. To jest studnia przepływowa Cedron i o tym będzie mowa za chwilę. Ale za tą studnią jest taka instalacja, która do niczego nie pasuje. Na pewno nie współpracowała z tym, na pewno jest bardzo stara i na pewno nie współpracowała z systemem z 1906 roku. Studnie drenażowe, ewidentnie. O kształcie, który jest zupełnie inny niż to, co wybudowano w 1906. To jest to. To jest to. To jest to. I tym rurociągiem tutaj o dziwnym przebiegu i średnicy 125 mm, czyli znacznie dłużej w sumie, ten rurociąg biegnie i kończy się gdzieś na terenie starej przepompowni. I moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, to może być ten system, o którym jest mowa w tamtym opracowaniu. Dlatego, że te studnie są konstrukcyjnie bardzo podobne do tego, co było na ujęciu Polanki, a zarazem zupełnie różne do tych, które budowano w 1906 roku. I to też się w sumie te rury, jak tutaj odtworzymy przebieg, bo tu musimy mieć świadomość, że to też jest tak inwentaryzowane trochę w terenie, a trochę ze wspomnień branżowców, ale jak sobie odtworzymy ten przebieg, to gdzieś to tam idzie do przepompowni, ale się nie łączy z nowymi obiektami. Także to jest to, co ja chcę dalej badać, jak tylko powstaną sensowne warunki terenowe i też mam ambicje znaleźć zbiornik, który z tym współpracował. Natomiast to, co mamy udokumentowane, to jest inwestycja z 1906. Pokazywałem schematy ujęć drenażowych, Pręgowo i Polanki. Tutaj jest tak samo. Też mamy system drenaży ułożony w podmokłym terenie i zbiornik położony na adekwatnej wysokości w stosunku do miasta. I proszę zobaczyć, jak to też tak ładnie to wkomponowali w ten kontekst Kalwarii wejherowskiej, bo to jest przecież ten teren. Przeciwko kaplicy prywatnej. Tak. I teraz omówmy na tę chwilę zdjęcia Siemensa.
Kolekcja zdjęć Augustyna Zielensa z 1906 roku. Znamy wszyscy. I proszę, co mi się tu rzuca w oczy, to, że ta inwestycja była tak technologicznie niezwykle nowoczesna. Tak mogę powiedzieć, bo proszę zobaczyć. Używano prefabrykowanych cembrowin do budowy studni. Na przykład. I widać, że to było wytwarzane przemysłowo, bo niektóre mają takie w ogóle numery bite, to zaraz to będzie widać. Tutaj są te perforowane rury kamionkowe, z których układano drenaże. I chyba jeśli chodzi o to zdjęcie, to jest wszystko, co tutaj interesującego widać, no oprócz tego, że jest jeszcze wykop. I proszę dalej. W ogóle fenomenalną rzeczą są skany wysokiej rozdzielczości. Tu można znaleźć tyle detali, jeśli chodzi o ludzi, to jest charakterystyczna rzecz, ta wyciągarka bloczkowa na tych trójnogach. To nam wskazuje, że jednak jesteśmy w początku wieku. No i co? I dalej. I znowu cembrowiny. I tak. I tu mamy pana z przyrządem geodezyjnym. Ja mam takie na Politechnice, takie zabytkowe. I to są niewątpliwie te same. I jeszcze... Jak chcę zdobyć te plany? To jest to. Ja mam te ambicje. Masz nazwisko znane? Nie. To jest jakiś big boss. To jest jakiś ważny gość tutaj. I on tutaj będzie w takiej pozie. O, nie zaraz. No szef. No strach się bać po prostu. Jerzyna ze Szczecina. No i proszę zobaczyć. Telewizje na drenażach, układane studnie z cembrowin prefabrykowanych. To mnie zaskoczyło. I przy okazji, proszę spojrzeć, tu mamy bohaterowie drugiego planu. Żona z mężem, z dzieckiem. Żona prezesa i dziecko. A pieska nie widzisz? Żona chyba w żałobie jest ona. I co jest ciekawe, zapamiętajmy dzieciaka, bo on się jeszcze pojawi. On tutaj na tej budowie chyba spędzał więcej czasu. A tu też zaraz ten. Jedziemy. Tu też jest bohater drugiego planu. Stoi, czy się leży. Co jest charakterystyczne dla czasu? To była powszechna praktyka, że układano tory wąskotorówki tymczasowe i w ten sposób odbywał się transport na budowach. To potem rozbierano, no bo transport kołowy nie był tak rozwinięty jak obecnie. No moim zdaniem to też miało tę zaletę, że tak okrutnie nie rozjeżdżało się tych terenów. Bo obecnie jak się jeździ na oponach po tych placach budowy, no to powstaje wąskie grzęzawisko niekiedy. To jest to zdjęcie. Tutaj widzimy tak. Drenaż obsypany takim... Czym? Kamieniami. Uczyłem taką frakcję. To było poniżej poziomu gruntu. Miało za zadanie zbierać wodę, która spływała do wnętrza tych rur, a potem grawitacyjnie do zbiornika. Tu trochę inny widok. Żeby nie zamulało.
tutaj wykop pod zbiornik. Na razie wykop. Będzie seria zdjęć przedstawiających budowę samego zbiornika. Takie pokrywy spotykamy w miastach. A tu znowu cemrowina, tym razem taka do włazu. Płyta fundamentowa. I tu mamy nawet bohaterów pierwszego planu. I to. Zaraz będę mówić o tym szerzej, dlatego że ta instalacja jest w całości zachowana. I będzie trochę o sposobie jej działania, bo to jest bardzo interesujące, to jest bardzo nietypowe w tym zbiorniku. Ale co się jeszcze rzuca w oczy, to to, że to są połączenia kołnierzowe. Skręcane. I ja jestem przyzwyczajony do tego, że raczej znam instalacje z tamtych czasów sztamowane na ołów. To też jest dość nowoczesne, trzeba powiedzieć. W Starym Sobieskim To jest nowo. no tak, to jest. Jeszcze sama funkcja tego jest interesująca, ale zanim przejdę do funkcji, lecimy ze zdjęciami dalej. To jest fantastyczny obrazek. Tu proszę spojrzeć, to jest obrazek jak z wojny secesyjnej. Ci ludzie, ich stroje i tak dalej. Znowu szef. A to jest betoniarka. To jest betoniarka z napędem ręcznym. O. Pan Kula kołem. Ten wygląda jakby się urwał, nie wiem, z poczty czy z kolei. I rurociąg dopływowy, zaraz to będzie widać na współczesnym zdjęciu ze zbiornika. Wszyscy się oczywiście wystroili jak do ślubu, bo przyjechał pan fotograf. No, szalunki. Tutaj mamy instalację. Więc to przy okazji nam pokazuje, że najpierw kładziono instalację, potem na tym budowano obiekt. Jawiło się ludziom takie pytanie, jak zwiedzali zbiornik Stary Sobieski. Czy to było tak, że najpierw zbudowali ten zbiornik, a potem wtrynili to do środka, czy było odwrotnie? Bo sobie trudno wyobrazić, że ktoś tam wrzucał przez te drzwi zbiornika te kształtki o średnicy 500 mm. To jest pół metra. To jest rura, przez którą moja osoba się osobiście przeciskała bez problemu. Przechodziłem przez tą rurę z jednej strony ściany na drugą, więc trudno było sobie wyobrazić, że ktoś się tam wrzucał w gotowym obiekcie. Prawda jest taka, że najpierw układano instalację, potem budowano obiekt. I tutaj nabierają kształtu nawy. Proszę sobie przypomnieć to, co pokazywałem z Sopotu, taki przekrój. To jest podobny kształt. I zobaczmy, czy coś nam jeszcze nie umknęło. Pewnie, że umknęło. Pompa. 1901. To jest fantastyczna cecha negatywów szklanych, że jak to się zeskanuje w wysokiej rozdzielczości, to poziom detali jest niewiarygodny. Ja mam takie 8 zdjęć z Politechniki, z hali maszyn naszej, gdzie no, można czytać tabliczki znamionowe na wszystkich urządzeniach. No, nie mówiąc o bohaterach drugiego planu, których tam... Szklanych to było w Gdańsku sporo. To było zbrojone, tutaj tak I zaraz to udowodnię, że było. Ale co jest charakterystyczne, to nie jest wodoszczelny beton. Wodoszczelność uzyskiwano tynkiem, taką powłoką. Szklaną. Tak, kojarzymy w piwnicach starych budynków są takie podłogi, takie gładkie podłogi betonowe. To się nazywa wypalanka. To jest bardzo wytrzymałe
i wodoszczelne. I o ile na podłogi to ja rozumiem i sobie wyobrażam, jak to było robione, o tyle ja naprawdę podziwiam ludzi, którzy byli w stanie to położyć na ściany. Bo to się robi tak, że mokrą zaprawę się zasypuje cementem i jakoś tam żeby... I to było takie gładkie, Tak, że to na tym się osad nie osadza. Tak. Architekci, którzy inwentaryzowali zbiornik Stary Sobieski, to z początku mieli wątpliwości, co to jest w ogóle, czy to jest metal, czy co. No i szalowanie pod zalewanie sklepień. Coś ominęło, nie ominęło. Za to znowu betoniara. I taczka z kołami na szprychach. Ja jeszcze gdzieś taką pamiętam. No i padło pytanie o zbrojenie. Było zbrojenie. Także żelbet. 1906. No to już początek dopiero wchodzi. Tak, dopiero początek, nie? My się chełpimy Sobieskim 1911, że on jest żelbetowy, a tutaj jest wcześniej. No to w 1906... Hala stulecia we Wrocławiu dostała tam UNESCO właśnie ze względu na to, że też wprowadzona jest ta technologia żelbetowa. Tutaj też jest. No macie perełkę, trzeba chronić to. 1906. Zbiornik przy cegielni Maxa Hartmana z 1905. Tutaj mam porównanie. No to jest cegła, jak stara Orunia. A tu jest, o. Też świadczy o nowoczesności systemu. Proszę, zaszalowane te. Pod zalewanie stropów i znowu betoniara. Tutaj też właśnie można zobaczyć bardzo pięknie wykonane te szalunki. Ja nie wiedziałam, że są bardzo ciekawie zrobione też te szalunki tutaj. Od takiej strony kuchni budowy, prawda? No i można sobie wyobrazić, ile z tym było precyzyjnej pracy przy tej skali obiektu. Bo to trzeba było ułożyć wszystko naraz i wszystko mniej więcej naraz zalać. O, tu zaczyna powstawać komora zasów, czyli ten wystający element, który znamy ze spacerów. I tutaj mamy już konkretnie budowę komory zasów i ponownie chłopiec się pojawia. Zadowolony. Zastępca. Okej. No uczy się. No nikt się nie przejmował. Dzisiejsi rodzice by dostali gadek, gdyby dzieciak latał po placu budowy. Nie mówiąc o tym, że ekipa by go pogoniła. Powiem tak, nasza cywilizacja wiele zawdzięcza temu, że w dawnych czasach akceptowaliśmy o wiele wyższy poziom ryzyka. Kolumb i reszta dostawali środki na wyprawy, chociaż założenie było takie, że oni płyną raczej na śmierć. A dzisiaj mamy ten główny problem z wyprawą na Marsa, że ci ludzie nie wrócą. Gdyby to było w XV albo w XIX wieku, to nikt by się kompletnie tym nie przejmował. Natychmiast znaleźliby się Śmiałkowie i polecieli i może już byśmy mieli stałe bazy tam. A teraz jest ta bariera. Dyktatura bezpieczeństwa. No i to zdjęcie. Można obejrzeć stylówki. Tu szefostwo. Cała brygada. Tak, to jest kierownik budowy, a to są jeszcze grubsze ryby. A ten pan to nie wie. To jest jakiś mundur, tylko nie wiem jak. To nie jest blask pogódkowy. A może? No i jeszcze to. A ja to pokazuję ze względu na te pokrywy. One są. Te pokrywy są nadal te same, zachowane.
I też jak się na nie patrzy, tak w terenie, to nie ma się wrażenia, że to jest 1906 rok. One wyglądają na współczesne. Nie ukradną. Uchwyty, tak. Stan obecny. Niezły. To trzeba docenić. Niezły, naprawdę niezły stan zachowania. Pod kątem, mówię to, ewentualnej ochrony tego jako obiektu zabytkowego. Dyspozycja wnętrza. Wejście tutaj. Wchodzimy, jak zwykle w takich obiektach, do komory zasób. Komora zasób jest dwupoziomowa. W górnym poziomie są tylko koła zaworów na kolumnach, w dolnym poziomie jest cała instalacja. Natomiast to jest zasadnicza część zbiornika, czyli komory wodne. Dwie symetryczne komory. Często tak robiono, żeby zapewnić płynność pracy w razie remontów i czyszczenia. Można było jedną komorę naprawiać, czyścić, myć, a druga w tym czasie mogła pracować. To jest częsty przykład. Stary Sobieski miał koło w kole, a tutaj jest lustrzane odbicie. A Stara Orunia miała jedną komorę. Z ciekawostka, i też niewiele osób o tym wie w ogóle, że miała być budowana druga komora w Starej Orunii i nawet jest projekt, rysunek zachowany. A jak sobie prowadzono tutaj z tą funkcją, że woda miała jakby krążyć? A to zaraz, bo to jest bardzo ciekawe. I ja tutaj bardzo liczę na Pana, prawdę mówiąc. Czy mi się tylko wydaje, że to jest unikalne rozwiązanie, czy to się spotykało częściej? Tak wygląda przekrój przez nawy. Widzimy, że bardzo podobny do Sopockiego i też do obiektów ujęcia Polanki. Tak wygląda przekrój przez ścianę rozdzielającą dwie nawy. Każda komora składała się z dwóch naw, w sumie nawy były cztery i to jest ta ściana. Tutaj są takie arkadowe przejścia. Znowu komora zasów tutaj, ta część, do której się wchodzi z zewnątrz. Po klamrach można zejść do tego pomieszczenia, to jest dolny poziom komory zasób, gdzie są instalacje, natomiast tędy się schodzi do komór wodnych i to tak wygląda. Wejście, kolumny zaworowe i drabina, która jest tu. No i tak, schodzimy po drabinie na tą ściankę i można dać kroka w lewo albo w prawo. Uważać, żeby się nie uderzyć w głowę i można zejść wtedy do komory jednej albo drugiej. Chcę powiedzieć, że często w takich obiektach się za bardzo nie przejmowano ergonomią. Te wejścia niekoniecznie są wygodne. One były określone przez funkcję miejsca, ale wychodziło się z założenia, że schodzą tam branżowcy, więc się niekoniecznie starano, żeby to było normatywne. I teraz jak wyglądają komory? To są te schody. To jest dokładnie te schody. Arkady i nawy. Kolejna rzecz świadcząca o dobrym stanie zachowania obiektu. Ta cała powłoka wodoszczelna się trzyma. Co świadczy o tym, że obiekt nie jest zawilgocony z zewnątrz. Bo jak obiekt jest zawilgocony z zewnątrz, to ta powłoka wodoszczelna ma tendencję do odchodzenia. Znam kilka obiektów, gdzie taka sytuacja występuje. Tutaj nie występuje i dobra nasza z tego powodu. Proszę, wszystko się trzyma. To jest szlam, to jest osad. To jest osad. Warto wziąć próbkę, zbadać skład w ogóle. Jak się ma do współczesnego na przykład składu wody. Komora druga. Symetryczne odbicie. Widzimy, że w przekroju podłużnym te ściany się schodzą trapezowo ku dołowi. I tak jest w wielu innych obiektach też. Natomiast tutaj mamy
taki profil. Inny niż w przypadku naw wewnętrznych. To też jest dedykowane temu, żeby odpowiednio równoważyć parcie wody i parcie gruntu. To są zagadnienia już czysto konstrukcyjne. No i to jest bardzo ciekawa rzecz. Ja uważam, że ze względu na tą instalację to jest obiekt ze wszech miar godny ochrony. Żeby nie dopuścić do rozszabrowania tego. Zwykle mamy typowy układ rurociągów w zbiorniku. Mamy dopływ, mamy odpływ, mamy przelew i na dnie albo najchętniej jeszcze poniżej dna mamy odwodnienie, tak żeby się dało całą wodę spuścić do czysta. Także dochodzą zwykle 4 rury do każdej komory zbiornika i one są tam jakoś wzajemnie skonfigurowane. Często dąży się do tego, żeby dopływ był gdzie indziej niż odpływ, gdzieś po drugiej stronie, żeby zapewnić właśnie ruch wody. A tu no mamy niezwykłą sytuację, moim zdaniem, bo jedyne co wchodzi do komór to jest to. To jest ciekawy system naczyń połączonych. Ta rura to jest jakby taka mikrokomora. I do niej można dołączyć 1 lub 2 komory, te duże. I to wtedy funkcjonuje jako system naczyń połączonych. Więc przelew, który zwykle komora ma w sobie, przelew, to jest to samo, co jest w wannie albo w umywalce. Żeby nie przelać zbiornika, żeby nadmiar wody, jeżeli poziom będzie za wysoki, spłynął. To się odprowadza zwykle gdzieś do jakichś strumyczka się odprowadzało w tamtych czasach. I proszę zwrócić uwagę, przelew jedyny jest tutaj, w komorze zasów. Nie ma przelewu w komorach wodnych. Więc ta rura pionowa, gruba i te 2 komory działają tak naprawdę jak jedno naczynie. A wszystko dzieje się tu. Więc ten przelew odprowadza nadmiar wody jakby z całości. Z jakiego materiału to są żeliwne? Z jakiego materiału są wykonane? Te rury żeliwą. Żeliwą. Żeliwo, a to jest chyba stal. I to jest moim zdaniem zupełnie nietypowe rozwiązanie. Więc dopływ wody, to jest rurociąg dopływowy, też dochodzi do tej grubej rury. Gruba rura ma przelew, więc gdybyśmy sobie wyobrazili taką sytuację, że odcinamy obie komory, no to robi za taki mini zbiorniczek, który mieści kilkadziesiąt litrów. Możemy dołączyć 1 komorę albo 2 i wtedy to wszystko działa jak jedno naczynie. Jedyna rura, która wchodzi do komory, to jest ta rura. Dopływowo, odpływowo, spustowa. To jest ciekawe. Spotkał się Pan z czymś takim? Przecież to i osad zbieramy. No i tutaj oczywiście stąd idzie odpływ tutaj, odpływ do miasta, a to jest dopływ. Dwójka. To jest dopływ, Czyli tylko to jest dopływ. oddzielny dopływ, odpływ, tylko Dopływ, mieszanie jest odpływ. w komorze. A to łączy z komorami. To ciekawe. I mamy jeszcze co? Mamy zawory odcinające komór i mamy zawory do opróżniania komór. Odcinamy na pewno. Czy dwójka nie jest i dopływem? Dwójka to jest dopływ, dlatego że na zdjęciach Siemensa było widać, że to idzie w las. Dokładnie ten rurociąg. To jest fenomenalna sprawa. Ja nie spotkałem takiego układu nigdzie. No to jest coś. I ja z tego powodu uważam, że Co to jest siódemka? 7 to jest spust wody z komory. Jest jednak jakiś spust. I ten spust wody z komory I on jest- idzie na glebę komory zasób. Tak, ale on jest tam wzięty z tego pionu, nie, on jest boczny. Boczny. To jest zawór, który się kończy, po prostu jest otwarty z drugiej strony. Jeszcze
Więc odkręcamy, to jest odcinający. Do wyłączania komory. Do wyłączania komory, a to jest do spustu wody. To jest ciekawe. Fajne, nie? No, ja to... No, rzeczywiście jest ciekawe. Z tego powodu nie można dopuścić do rozszabrowania tego. Bo to jest naprawdę nietypowa rzecz, a tutaj mamy branżowca z dużym doświadczeniem. Więc dziękuję za potwierdzenie. A czy obiekt jest wpisany do rejestru zabytków? Nie. Nie, natomiast Urząd Miasta teraz pracuje nad tym, żeby w ogóle kwestię własności i jakby opieki nad tym obiektem uregulować. Tutaj trochę chyba w tym pomagam, tak mi się wydaje. I dobrze. Ale do rejestru to się nadaje jak najbardziej. Także to jest ciekawe. I też świetne jest to, że mamy zdjęcie z budowy i mamy rzeczywistą instalację. To jest fenomen. I to jest zachowane 1 do 1. Tam było widać tą siódemkę faktycznie. I tutaj widać, jak odchodzi przelew, nie? I co? I te zawory mają przedłużone trzony. One mają. Zawór ma trzon, co ma zawór? Czpień. One mają przedłużone czpienie do tych kolumn zaworowych, które są piętro wyżej. No z góry. Tak, u góry jest napęd, jak komorę zalewa, to można sterować. I tutaj mamy odcinanie komory, wyłączanie komory i spust wody z komory. Czyli odcinający zawór komory i zawór spustowy wody z komory. Dla jednej i dla drugiej. Jeszcze był jeden zawór na rurociągu dopływowym, ale prawdopodobnie skropił się w tanie wino, niestety. Także to jest jedyna strata, którą ponieśliśmy w tym obiekcie. Że nie ma jednej kolumny zaworowej. Drugi obiekt. To jest naprzeciwko. I ja teraz mogę mylić. Proszę mnie poprawiać. Marynarki Wojennej. Tak, ulica. Więc proszę mnie poprawiać, jak będę mówić Wojska Polskiego. Bo tak mam i nie wiem dlaczego. Taki obiekt, który w Urzędzie Miejskim nazywałem kopcem Kreta. Studnia przepływowa Cedrą. To też jest bardzo ciekawy obiekt. On jest stosunkowo nowy. To jest 1967 rok i to jest obiekt, który jest związany z budową ujęcia wody Cedron, a potem tej stacji uzdatniania, które pracują do dziś. To był obiekt w pewnym sensie tymczasowy. Tak to wygląda z dystansu, tak to wygląda od ulicy Marynarki Wojennej, nie mylić z Wojska Polskiego, a tak to wygląda od strony tego, tam jest taka droga leśna, jest tablica informacyjna Kalwarii i tam też parkują samochody. Nasyp, taki kopiec, schody terenowe i 2 włazy w szczycie nasyp. I zanim przejdziemy do komór, to chwila o historii miejsca. To jest wczesny plan związany z budową ujęcia Cedron. Wczesny etap, przed budową stacji uzdatniania. Był taki okres 1967-1972. Stację uzdatniania ze wszystkimi wspaniałościami zaczęto budować w 1972. Natomiast wcześniej odwiercono 2 studnie głębinowe, tak jakby sondażowe, które jednakowoż wpięto do systemu miejskiego. No i co? Studnie wywiercono, ale trzeba było zapewnić całą resztę funkcji. Nie? Trzeba było zapewnić akumulację wody i tą funkcję wieży ciśnień i tak dalej. I z tego powodu wybudowano
taki tymczasowy obiekt. To się nazywa studnia przepływowa, ja chyba wiem, dlaczego to się tak nazywa, ale to tak naprawdę był mały zbiornik, pełniący te same funkcje, co każdy inny zbiornik, czyli wieży ciśnień, też obiektu zbiorczego dla tych studni głębinowych, żeby tam tą wodę gromadzić. Więc to jest stan ten pierwszy, 1967. Studnia głębinowa numer 1, studnia głębinowa numer 3, bo dlaczego nie numer 2? Nie wiemy. I rurociąg 150 mm dopływowy do tego obiektu. Od obiektu odchodzą dwa rurociągi 400 mm wpięte w magistralę tutaj. To jest późniejszy etap. To już jest budowa stacji uzdatniania. Tutaj są obiekty stacji uzdatniania i widzimy, że rurociąg, powinniśmy w każdym razie widzieć, że ten rurociąg 150 mm jest wykrzyżykowany, on jest wyłączony. Także 1972 rok to już jest wyłączenie tego obiektu. Niedługo potem wybudowano ten zasadniczy zbiornik, który do dzisiaj pracuje dla miasta. On ma pojemność 1000 m3, on jest w pobliżu. Ja potem pokażę plan, taki, gdzie jest rozmieszczenie tych wszystkich obiektów ukazane. Tak to wygląda. To jest kawał studni. To jest 7 metrów. Te klamry są rzadko, dwie są utłuczone, nie jest wcale łatwo zejść na dno. Tu widzimy ten rurociąg odpływowy, 400 mm. Tak wygląda przekrój. Mamy dwie komory. Komorę główną, 48 m3 i taką małą komorę wydzieloną we wnętrzu tej większej. Taką wykrojoną. Tutaj wszystko jest jasne. To ma tym razem typową konfigurację zbiornika wodnego. To jest rurociąg dopływowy 150 mm, który jest tutaj kolanem się i jest poprowadzony na górę komory. Rurociągi odpływowe są tutaj. Widzimy? Jest spełniony ten warunek. Te są z tej strony na dnie, a tamten jest z drugiej strony na górze. Więc mamy ten warunek mieszania wody. Z kielichem na powierzchni. Tak, dokładnie. Zaraz będzie widać. To jest przelew. Tutaj u góry jest kielich taki, który zbierał wodę i przelew wchodzi nam tu w ścianę. Więc mamy dopływ, odpływy, przelew, klasyczna konfiguracja zbiornika. Dlaczego tego nie nazywa się zbiornikiem, tylko studnią przepływową? A moim zdaniem z tego powodu, że to ma wobec wydajności ujęcia bardzo małą pojemność. Tutaj ta retencja była stosunkowo niewielka, więc musieliśmy mieć do czynienia z bardzo szybkim przepływem, wymianą wody. Chyba tak. Bo tak naprawdę no, to jest rasowy zbiornik wyrównawczy. Tak wygląda taki uśredniony rzut. Uśredniony dlatego, że tu są elementy, które mamy na różnym poziomie. Więc mamy rurociąg dopływowy, mamy odpływy, tu przelew, no i położenie włazów tutaj jest oznaczone. To jest przelew, wejście przelewu w ścianę, to jest to odgięcie kolanem rurociągu dopływowego w górę komory, a to jest to, co jest na górze. No, czyli coś, co zapewniało rozdeszczowanie wody. No jest ta mała komora. Co jest dla niej charakterystyczne? Ona nie ma praktycznie żadnego połączenia z tą drugą. W zasadzie jedyne, co przechodzi do drugiej komory, to kabel elektryczny. Są dwa przepusty kablowe, to wszystko. I tutaj dochodzi też zasilanie z dołu, z miasta, więc ja zakładam, że to było takie pomieszczenie, w którym mieściła się jakaś instalacja elektryczna, jakieś urządzenie. Tu się nic nie zachowało, natomiast w komorze tej dużej, no to mamy prawie komplet znowu. No bo mamy te rurociągi.
praktycznie kompletne. Więc to jest też z tego powodu wartościowa rzecz. Tu mam w planie pokazać plan. Pokażę plan. Bo tutaj widać, co współcześnie jest gdzie. Mówimy o tym systemie, mówimy o systemie południowym. Pamiętajmy, że jest jeszcze zagospodarowany obecnie Dolny Taras wodonośny i to jest po drugiej jakby stronie szosy, torów, północna część. Natomiast historycznie wszystko się rozwijało na południu. I teraz po kolei. To jest system z 1906. Tu jest zbiornik, drenaże i rurociąg 300 mm, który biegnie do przepompowni, starej przepompowni. No i te drenaże były z 2 dolin chyba. Tak. Teraz nie pamiętam. Były z 2 dolin, a tutaj to, no to wiemy, jak jest z tymi drenażami. Tu jest przepompownia. Tutaj biegnie rurociąg. To jest ten obiekt. Tu jest studnia Cedron, ta, o której była mowa przed chwilą. To jest tu. Tutaj są te relikty, które jeszcze trzeba zbadać. A to jest współcześnie funkcjonujący zbiornik o pojemności 1000 m3 z 1972 roku. Notabene identyczny obiekt jak współcześnie działające zbiorniki wodociągowe przy Gumedzie w Gdańsku. Dokładnie taki sam. To jest studnia z tych pierwszych. Studnia numer 3. Tego najpierw było, potem już było. To jest stacja uzdatniania. No i w ramach budowy już docelowego ujęcia powstało jeszcze kilka studni, między innymi tutaj. To jest tu na Cegielnie. No, możliwe. Z manami w bok. O, Z prawej strony tutaj też jest studnia. Więc ta jest z tych pierwszych. Tutaj też jest, tutaj też gdzieś jest. O, tutaj jest studnia numer 1. Studnia numer 1, studnia numer 3, z tych, o których była mowa. Te są nowe. Tutaj. No i mówi się cegielnia. Więc cegielnia. Tu są studnie. Studnie współczesne można rozpoznać po takich kopułach, takich z tworzywa. No, to już jest nowoczesność. Stacja uzdatniania, studnia numer 3 i cegielnia. Takie białe te kopułki, to od razu wiadomo, co jest co. No i tak wygląda aktualnie działający zbiornik. Natomiast dla porządku jeszcze tylko pokażę O właśnie, wodonośny taras. Dolny Taras wodonośny i to jest dokładnie strefa ochrony ujęcia Reda 3. I to widzimy po tej stronie. Także tak to wygląda. Chcę powiedzieć, że to są naprawdę wartościowe rzeczy, które w Gdańsku no, życzylibyśmy sobie mieć obiekty w takim stanie zachowania, żeby było ich więcej. Mam odczucie, że Wejherowo jest miastem ogromnie niedocenionym. No, wodociągi, Kalwaria oczywiście, ale też bardzo ciekawe przykłady architektury. Dużo się mówi o modernizmie gdyńskim, a nie mówi się o modernizmie wejherowskim. Zapraszamy na poczęstunek i jeszcze, Panie Profesorze, oczywiście czekamy na te berlińskie ustalenia i kolejną dawkę wiedzy na temat wodociągu, bo jest to rzecz niezwykła.
Jeszcze raz ogromne brawa dla pana profesora.